Hello Mising réngam, hello kumpasudung, welcome back to my YouTube channel. Silo appíngém akou ebar kota ngo sé anoi sok appíng kumpasudung. Odokké longko video ngo luka gai nolum. Onibar onibar noluk légangé, sé lockdown so ajjoko yirman soman molam légangé, ngo ajjoko jamming moyém na. So, édék karone, silo ngoluk ajoné, sé kato ngoluk Delu sok ajoné, Dhiraj, odokké Riyana Pangging. So, ngoluk tintang mili gela. So, lockdown so nolum ngo ajjoko enjoy bonam légangé, ngolu ajjoko silo gan san mogela nolum ajjoko ngolu entertainment moye. So, kaman dak sin sok video katoka. Thank you. So, silolo hoggo bo, thank you, Fiyaz, odokké Rihanna. So, thank you, thank you, appíng ngolu ukum gíla ekdom boring. Lockdown mane tension pura gabang baru. So, ngolu ekdom mask so dagam na, odokké longko video pura comment milungkai mask kapé bigo, nolu kapé bigo na mo na. So, sé okko video sé nolu ajjoko sé lockdown so bore dunam karone, ajjoko entertainment ibonam karone sé video sé motakai. So, ngoluké eki dano mo appíng. Sok ngolu moi churung de, mo mura sura ko moi churung. Okay, thank you. So, hampita time sosin je gílen ajjoko régam Mising régam sé ajjoko entertainment ibonam karone. So, silok video saggolo pobong jodi aru émna video lagi jang lo, ngo onibar onibar sémpé aru jamming bil luya. So, please channel subscribe langka, odokké video sém jodi maborang lo, please comment bilangka, odokké bulu ani kam anton silok gan sé, please comment bilangka. To silo haggo bo, Mising régam. Mising régam. Mising régam. Thank you.